Asibonanga inene uThixo omhle njengawe. Uyinzulu yemfihlakalo, uyinzulu yesimanga, uzalisa umhlaba nesibhakabhaka. Haleluya. Uthi uDavide, lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, abahleli kulo nabame kuyo. Haleluya. Siyabulela Nkosi uba usivulela umnyango sazofika endlini ebizwayo ngelakho igama. Nathi Nkosi sisho njengoDavide, sithi izinyawo zethu zifike zema emasangweni akho Jerusalem. Haleluya. Siyabonga Mongameli. Siyabonga Abba. Siyabonga kumkani wokungcwalisa. Siyabonga Advocate. Siyabonga umxolelanisi phakathi koThixo nabantu, umntu Kristu Yesu. Siyabonga God our healer, umphilisi wethu. Uthi uDavide uyawubuyisa umphefumlo wethu, ngoba kubakho amaxesha umphefumlo uduke ngenxa yezinto esihlangana nazo. Othi uthi uDavide uyawusondeza umbuyise. Siyabonga, siyabonga wena olawulayo, siyabonga wena olawula ezulwini, siyabonga wena olawula emhlabeni. spirit that wants to stand against your word, egameni likaYesu waseNazaretha, phakama, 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 and let your enemies be scattered. Phakama Jehova, phakama Jwela, phakama Phema, phakama Sindisayo, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Amen. You are worthy to be praised. You are worthy. You are worthy. Shantala Wayashima. You are worthy to be praised. You deserve the best. You deserve the honor. Hallelujah. Phambi kwakho. Hallelujah. Kuphakozela ingelosi. Asiphumli day and night. Sithi uyingcwele, uyingcwele, Thixo kaIsrayeli. Asithi cwaka umzuzu nomzuzu nokuglorify. Asingobani ke thina uba singakunyusi sikuxhame uhlale esihlalweni sakho sobukhosi. Ngentyeli imkile. Cela siyibuyise. Samuel chapter 6. Ngolwesihlanu sithethile. Hallelujah. Sasithetha ngo-Exodus chapter 1. Amen. Sathetha ngokumkani omtsha owafike ngamazwi Yosefu. Haleluya. Sathetha ngokumkani othe efika kwi-entrance wabhaqa ukuthi bayanda kunathi bazasixaka. Haleluya. Sathetha ngokumkani okhupha umthetho kubazalisikazi. Haleluya. Wathi makubulawe abantwana abangamakhwenkwe. Sathetha ngabazalisikazi abakhetha ukoyika uThixo. Sathi kwezi ntsuku zokugqibela sidinga oomama noomakoti abazawukhetha ukoyika uThixo. Haleluya. Sathi kuProverbs chapter 13 verse 31. Sathi ngumfazi owoyika uYehova yedwa oya kudunyiswa. Therefore asizoletha xa singamoyiki uThixo. Haleluya. Savala ke. Haleluya. Sathi wazalwa uMoses kuchapter 2. Wazala ukumkani ekhuphe umthetho omtsha othi njengoba bezale zisithi midwife bazalwa bengekafiki e-labor ward. Wathi andikhathali ke ngoku noba bazalwa bengakafiki ewodwa kwe-labor ward noba bazaleni waphi baphosene emlanjeni. Wazala ke uMoses kuloo meko yoba kukho abantwana abangamakhwenkwe abaphoswayo. Haleluya. Kodwa kwavela umamakhe kuthiwa wamenzela ibhowuthi wayiqaba ngebhetumini. Uyabhujwa kulo mlambo but Moses is floating. Haleluya. Kulo mlambo kukho isijwili but Moses is floating. Sathi kwathi gqi intombi kaFaro eyaziyo umthetho wakowayo othi kuyabulawa kodwa yathi iBhayibhile intombi kaFaro yaba nenceba futhi yam-identifya yathi ngumntana wamaHebhere. Haleluya. Sabona umama kaMoses oprotect icebo. Haleluya. Ngoba bomama icebo liyaprotectwa. Icebo liyabiyelwa. Icebo liyavalelwa. Livalelwa ngumthandazo. Sambona ke uMoses ezalwa to rescue the Israelites. Savula ngoMaria. Haleluya. Owazala uYesu. Haleluya. Kwathi uzamthiya igama elinguYesu ngokuba eyakusindisa abantu ezonini zabo. Sambona uYesu ezohlangula thina ezoneni zethu. Sathi bobabini aba mama bavalela icebo bayalibiyela. Amen. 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 Sambona uYesu ebheke emnqamlezweni. Lithi izwi leNkosi kwakho ilizwi elithi it is finished. It is done. Ngoba the work yasemnqamlezweni it cannot be reversed. It cannot be undoable. It's undoable. It's undone. It's unreversible. You cannot reverse indaba yasemnqamlezweni. Yagqitywa yafinishwa. Singababa sigcwele apha. We are the product of the cross. Sazalwa emnqamlezweni. Yaphila, yaphila uThixo, yaphila. Asimkholwa ngoba simbona eBhayibhileni. We have seen him in our lives. We have experienced the power of God ezimpilweni zethu. Asithethi ngoDavide apha anqathiweyo, sithetha ngathi esifana esidudula emingxunyeni. Asingobani ukubalelwa kwabangcwele. We are a particular nation. Sisizwe siyinqobo. Sahlawulelwa ngeligazi. The blood of Jesus. The blood that speaks better things than the blood of Abel. Igazi likaYesu liyathetha. Liyathetha likaYesu. Lithetha izinto ezingcono nezibhetele kunegazi lika-Abel. Liyathetha. Haleluya. Wahlanya kwaba kanye. Asisaxhomekekanga kubavukudu, siyazingenela. Kungcwele kangcwele. Singasime phambi kwetrone, sithi singabekwa, cleanse us, O Lord. Indaba ingoYesu. Sifuna ubheka ezulwini, siyazi-purify again. Siyalisela igazi likaYesu, siyalifaka emizimbeni igazi likaYesu. Sifuna ichaphaza, asifuni ibala. Sifuna ibala, sifuna ibala. Sifuna uba ngumsebenzi ogqibekileyo, umzimba ongenamibimbi. Xa ibuya uYesu ebembhakabhakeni, sibe zibethane, singakunene esisibambayo esisidonsela phantsi, kodwa sikwazi ukuphuma sixhwilwe. Unomhla siwulindileyo, asiwazi ufika nini, yofika ngengesele, kodwa let us be ready. Xa ibuya uYesu, afike sisendlini. Haleluya. Verse 1, chapter 6, verse 1. AmaFilisti ayibuyisela kumaSirayeli ityeya yomnqophiso. Ityeya kaYehova yaba semhlabeni wamaFilisti iinyanga ezisixhenxe. AmaFilisti abiza ababingeleli nabagumisi esithi, Sithi na ityeya kaYehova? Saziseni into esingayigodusa nayo iye endaweni yayo. Bathi ukuba iyagodusa ityeya yoThixo kaSirayeli, musani ukuyigodusa ilangatha, ukuyibuyisela kuye. Noyibuyisela iledini letyala, iya kuphiliswa. Kuya kwandula ukwazeka kuni ukuba bekungani na ukuba isandla sakhe Athi, Liyintoni na idini letyala esolibuyisela kuye? Bathi, Ingamanethuba egolide amahlanu, neempuku zegolide ezintathu, ngokwenani lezikhulu zamaFilisti, ngokuba sinye isibetho kuni nonke nakwizikhulu zenu. Verse 7. Thabathani ngoko, nenze inqwelo entsha, nithabathe iimazi ezimbini ezintsha ezanyisayo, ezingazanga zibekwe dyokhwe, nizibophe enqweleni, niwanqande amathole azo kuzo, aye ekhaya. Nolithabatha ke ityeya kaYehova, niyibeke enqwelweni, neempahla zegolide enizibuyisela kuye, ezilidini letyala nizibeka etyeyeni ecaleni layo, niyidubule ihambe. Nize nikhangele ukuba ithe yenyuka ngendlela yomda wayo yaya eBhethshemeshe, woba nguye osenzela oku kubi. Ke ukuba kuthe akwaba njalo, sothi sazi ukuba asibethwa sisandla sakhe, sihlelwe sisihlo. Verse 12. Iimazi ezintsha zathi ngqo ngendlela yaseBhethshemeshe, zahamba ngomendo, zihamba zinakama, azange. Ngicela uthandaze. Thixo wethu onamandla, sipho kungenxa yezwi. Baba wethu onamandla, izinto zenzeke. Baba wethu onamandla, siphambi kwakho lolo moya. Thixo wethu ongcwele, do your search and work in us. Thixo wethu onamandla, siyalamkela egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Sithe izolo kuchapter 4 sathi oonyana bakaEli uHofeni noPenehasi bayithatha ityeya. Ityeya ke yayihlala imithetho elishumi futhi ihlala endaweni engcwele. Umnye umntu okwazi ukuya kuyo ingumbingeleli once a year. Kodwa oonyana bakaEli bayoyithatha ngenkani babheka nazo nayo in the battlefield. Hallelujah. Oonyana bakaEli babengaphili kakuhle phambi koThixo. Benza ke eyokugqibela yokuyithatha ityeya endaweni yayo. Bayayazi before bebesithi xa bebheke emfazweni namaFilisti boyise ngoba ityeya isendaweni yayo nabo bephila kakuhle. Kodwa kule game abaphili kakuhle. On top of that bayayithatha bayayisusa endaweni yayo. Haleluya. Kuthe xa esiza kuthiwa aduma amaSirayeli beva amaFilisti babayaduma boyika kunene ngoba bayawazi amandla etyeya. Haleluya. Abakholelwa kuThixo kodwa bayayazi uba ityeya xa ikho bayabulawa. Abaziwini iibhetli zabo namaSirayeli ngenxa yetyeya. Kodwa kule game abatyhilekelwanga uba njengoba ityeya isiza abantu bazanayo abakho kwindawo erayithi noThixo. Haleluya. Ba-asuma uba bazawubhubha. Unfortunately koonyana bakaEli abayenza ityeya isithixo azalungi izinto, babhubhe emfazweni yathinjwa netyeya kaThixo. Kuthiwa ke kwaripotwa. Haleluya. Kwaripota nakunkosikazi asobani uEli. Kwaripota kunkosikazi ebezithwele. Haleluya. Kuthiwa wathi wova iindaba zoba ityeya ithinjiwe wazala. Azange azale unyana ebhubhile kodwa wazaliswa ityeya. Kwathiwa uzele unyana. Haleluya. Vuya ngoba uzele unyana, uzele indlalifa. Yathi laa nto andikwazi uvuya ngo-ikhabhodi tyeya yikho. Sathi lo mfazi wendele kweli khaya kodwa uyayazi inkolo yalapha apha kuphila ngetyeya. Ufika emzini wafunda amasiko omzi waphila ngawo ngoba kusavumisa amncede. Iphuthwa ngumyeni kodwa umfazi uzinzile. Sathi sifuna abafazi bayazi i-direction abamaziyo uThixo. Haleluya. Salala izolo itshela imkile. Haleluya. Uthi ku-chapter 5 xa ifika ityaya eAshdode yafika bayihlalisa endlwini yesithixo wabo uDagon. Haleluya. Bakhonza uDagon, bakhonza isithixo. Akaphili uDagon. Kodwa uthe wolaliswa netyeya xa beyokroba ekuseni bavuka qubudile. UDagon sisithixo, but uyamrecognize uThixo wethu. Ithi ngiyabuya. Ngiyabuya uYesu. Phila kakuhle. Subenza wami inkonzo, subenza inkonzo uThixo bengathi akasebenzi. Inamandla le nto yaphila. Susibhudisa. Susibhudisa. Silanda kude thina. Asizakhalula apha. Sizasihoboluza. Sizasihoboluza. Sangena. Sizake sidlala. Phuma ngomnyango. Sodlala simosha into yethu. Sabona siwucenga umosha. Sicekisana nawe uyamosha. Siyacenga, siyacenga. Phuma ngomnyango uyenza sizothina. Amen. Uthe xa idlula babona ha yabulala le tyeya masiyigodusi. Kodwa ithe yayihamba yahamba namazi. Haleluya. Ngoba isiza amaFilistini ibihamba notata kodwa kayigodini ihamba nathi. We are very important. Sinamandla sibalulekile kuThixo mama. Abama bayawazi umbono abawubhuthisi. Kuthiwa ezimazi ziyeyisa zishiya abantwana kodwa zikhatha icebo. Yahamba yabuyela enkampini yama-Israyeli bayibeka phezu kwelinye phezu kwesiseko. Haleluya! Ihamba nomama. Abantu abafike emngcwabeni kuqala yayingomama. Ma unevelu phambi koThixo lamandla. Sizayibuyisa njani ke le nteyo? Xa oJezebhele begcwele pha ngaphambili. Sizawuthini? Siphale oJezebhele bebulala abaprofeti enkonzweni. Sizawuphala kanjani ityaya? Sayibuyisa ngomthandazo. Sizayibuyisa ngofasting. Ibuye. Asizohlala nje ingekho. Namhlanje sifuna umkhosi. Bazawubuyisa ityaya Happy Valley. Bazawubuyisa ityaya United. Bazawubuyisa ityaya Casriver. Bazawubuyisa ityaya Mfuleni. Sifuna la mkhosi. Olengisa ngaphambili. Sifuna umkhosi. Akazophumla. UThixo angekho phakathi kwethu. Ityaya kaThixo mayihlale izithe. Sifuna lo mkhosi ozolanda ityeya abafazi. Ityeya sidinga yona kulo mzi. Ngumzi wetyeya lo. Asizanga amabhongweni apha kodwa sifuna ubukho. Come on! Haleluya! Mayibuye madoda ityeya. Mayibuye, mayibuye. Mayibuye ityeya. Iyabuya ityeya. Iyabuya ityeya lo mzi. Come on! Siyathandaza. Siyathandaza. Mayibuye ityeya. Oh! Sisekuyo sifunayo makabe khona. Iyalandwa, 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 iyalandwa. Xa ikhona kuyaphilwa. Iyalandwa ityeya. Mighty God, mighty God. Siyathandaza. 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 Funa umkhosi wabafazi wentombi wamadoda azolanda ityeya. Ayoyo mama kuphela le nto. Ubukho bakhe sifuna umkhosi. Umkhosi, umkhosi. Oza mntana kwabe sozithandazela. Siyacela befundisi into engizanda phezu kwabantu bakaThixo. Oh, ityeya, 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 the present. Abulandi ubukho bakhe. Hayi madoda, iyabuya le ndyebe, iyabuya mfone, yabuya, yabuya. Naku umkhosi wetyeya, naku umkhosi wetyeya. Siyacela bona befundisi, solula izandla zenu phezu kwalo mkhosi, sibeke izandla kulo mkhosi. Sicela umama uJikazi. Mama uJikazi, sicela uze ngaphambili. Mama uJikazi, sicela uze ngaphambili.